visto, sì, sai che mi sembrava il massaggio. Sì, c'è un qui malato, cioè, c'è te, ma è da se c'è un mi par campi. Ya, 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 ya. Mi, ya. Että vissu se ennä sojenta minä sama muoti, että 50 minuuttia ennä startti lopetta, että sojenta se tinkoa minä normaliseeru. Se on hyvä keruina, se saa vaan minä kertoo tuntaa, kun mä startti ottamaan. Ja sellepärast sa ei hakka sojentama ennä jo. Sa sojentat siis, kun sinu starti aeg tuleb. Ja pluss on see, kui ta on korralikult soojendatud ja sa paned ta riidesse, siis 30 minutit need lihased ja liigesed on soojad veel. Ja kui venib, siis soojendan uuesti. Seal olid harjutused, et keeruta kaheksa algade vahel, me ei ole pimpeb õppima. See oli oluline. Oluline on täpselt sama vaata, et paremale vasakule ja otses suund on ju. Okay. Ja istu seisa laama kõik liikumised, kus ta kasutab lihaseid ja liigesed, on soojendus. Reverants, mis on? Kumardamine. Kus on esikäpad lähevad maha, pepu jääb ülesse. Aga, ja siis tule pärsku peatükk eelsoojendus, mitte soojendus enne trenni või võissemis. Ja see on hoopis seismoodi. Seal on ära toodud süda hingamine 5-6 minutit jalutamisse jooksmis. On öeldud, et 5 minutiga lihas ei soojane, kuigi seal eelmises peatükkis oli öeldud, et 5 minutit. Tead mis, lihased on 5 minutit, liigesed 11.